Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Grontori na wan fu den moro bigi problema na ini wi kondre Sranan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi gi komandi taki fosi a kba fu a yari disi ala sani di tan na baka te wi e taki abra grontori, gronpapira, mus seti. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a tapu 31 augustus di a de e prati gronpapira. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki wan tron moro meki sma sabi tak' iniwan Srananman abi reti a tapu wan pisi doti. Presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu kari ben siti wan san den e kari interne kata fu a karateskoro na Lelydorp, karateskoro Santokhi. Kata na wan sortu a gersi feti pe a sma di e feti, e feti kontrari sma di kon taki ini en denki den de. Na wan prenspari pisi fu a karate sport bika ala den koni nanga sabi di a sma di teki leri abi e sori. A di fu dri fosten Kukrufesa ben abi wan spesrutu tesi a yari disi. Èn a orga ben de ini anu fu a kabinet fu wi presidenti nanga a orga di e kari ensrefi Fosten Kukrufesa Platform. Tapu a fesa disi sma ben abi a okasi fu tesi nyan fu now, ma owktu nyan fu fosten nanga poku ben de srefsrefi tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.